39 Mononi bisingo khopjak Galachan Roaja kamini takhuk Dotto Kumar Tripurani nukhungni borokrok belaino birmano klaibaikha. Nobar watwi phaiwi nok hukbo baibaikha. Tabuk nukhungni khorokbrwino sak hamnogo ma tonikha sak deraui. Khorokbrwini mung wngkha Shantimala Tripura, Payel Tripura, Khupila Tripura tei Sainika Tripura. Sainika Tripura hinkhe umor talnwi kadropse belaino tong halok hamliya bini. Nukhungni mairum maikha mal mata bebakno kochok baikha. Khairok chuchu wngwi tongjakha takhuk Dotto Kumar Tripura. Bureau Report, North East Tripura. Naidi, belai khe kuai thajak, ekdom kuak baini bosok kwrwkagwino ang nono phunugwi tongo naidi. Belai khe kuai thajak. Ses, ekdom pura. Ade pura nok bai ekdom ses wngjak. Boroni sini borok phaiwi. Dotto Kumar Tripura. Golasan, Golasan, Golasan Rojapara. Tisra ponchayat ha. Tini kuai phaimani bo miyani sini de wngjak na no? Tini phungo. Tini phungo. Birat watwi phai phaimani pori na? Watwi phai wngkhe. Acha, alai, nini barai barai tamo ha? Cherok, der masni cherok khe tongo, bomo bai bahai silai thang bai sai. Buna order khlai ha. Lai aro bitise khe tongo sikla. Bono bo ang order khlaiya. Khutsa palaiya, bwswk nanglai thang sida. Hadul palaiya. Mal mata rok, ma tamo tamo. Wak maha tongo yang nokhuntiya bo habisni tabok. Ha? Bo manthumani dai tisa mathai aro. Tabok se jora nwng kuno maha phunukna sakojak di tong? Sakojak ya keno bo. Kuno thana, fire service, tehsil, maha. Sajak ya. Aro sajak ya. Sajak ya. Tabok nini si cherok rok ba bwrwi bwsa rok ni hwnba? Parani borok hospital plan sajak. Hospital plan sajak, bo hospital o? Kolasora.